hymdaihmei sw kan di o. Sei aniu rui na zaucna bammei tuang pary series swna tat keymei ha, Poubauhmei tuang ravsuai khou tei zaucna tat keymei tuang e. Matthew chapter 6 tuang verse 10 tuang kabangbi ta asei aniu zauc khang the. Matthew 6 tuang 10 tuang kabangbi khou, nang guangcdic guang diu twna samei tuang latkaeng khou tw rui na, asei aniu meic guayna mi tuang kalaan ganv hei, Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei hei tabui ta sa tu cho twmei ha aniu zauc khang e. Thy kingdom come. Nang guangcdic guang diu twmei tuang latkaeng ha, mi tuang artha hei tabui cho, mi tuang kaba hei tabui cho. Lwmloumei akhat rui na mi tuang ravsuai hei suai bammei tuang kaba ke tabui cho. Jisu ta lwmloumei khat swna, Jisu ta laaloumei khat swna, Jisu ta lwmloumei paan khou rui tingkauh tat pan the, paap kuakmei laatow the twna kakhanna lwm gayna bammei ai hei rui na, Poubauhmei Ravguangc ta zauc thau lana, ngang thau lana, nang guangcdic guang diu twna samei tuang artha ha, aniu guay kaba peyna nai e, kathuk peyna nai e, mi hei aniu sei hei zauc cham dat khang e. Ruanglat samei ganv khou kadak kadak hei aniu English kazauhmei the nuh makpui ganv nai the, kadak dak the tailat kazauh mak nuh makpui ganv nai the, ruanglat nai bam sini kadak dak the latbaihmei sapui ganv peyna nai the. Ai muh mak ge, ram Dimdailung khou Sunday khat kaireymei ganv khou, pastor kaireymei ganv khou, nangniw paap ta palup lou riu twna ai preaching swna bam khwan e. Nangniw paap ta palup lou riu twna preaching swna bam khou thang e Nepalimei pui mi guangmei khat, thang Tangkhulmei mi guangmei khat kanei kanei kachu bam za tini, kari haibano paap palup pi ya de haisi karino, palup haisi karino twna kanei hei kathai bam pi za the. Piangna pat da khou, pastor, paap ta palup riu samei tabui cho twna than pu e. Paap ta sana riu sa tuang de twna salou da twna bahap ta the. Tawmei ning patmei kum cho ti tau, artha tw bammei the, da samei the channel khou zaucloumei nunc thu, pastor tei artha samei zan kaba sa tei luai the ki twna sa punimei tei ningtow khou ri e. Apui le apu zan khat mei mang daeng khou dungc kariuna bam khou, apu lam khou apui rui sa bammei ta khat chan muh mak ge. Nang pu hei katuang brake nuh mak khan e twna sa pu e. Kamei sa ni twmei thu brain nuhmei na sa ni pi za e. E nang samei tini chum de, brake pha da thay mak ding ge pa hei twna rana bammei tuang e. Tau sa bammei tuang, your kingdom come, thy kingdom come. Nang guangcdic guangmei sw kan diu twna. Poubauhmei tuang ravsuai ha, mi hei aniu ni pa kaluai dat, kalum kaluai dat khang peyna kage nai. Aniu thu mi tuang ravsuai ha, Catholic tuang riak tat bammei nunc ta condemn sw bammei tuang Ravguangc tuang ravsuai latkaeng khat aniu thu sw tuang. Asmei nunc ti mu, nang kha khou, mass swmei ganv khou ni mi tuang ravsuai suai, nowsuanmei kai khou ni suai, meic theihmei kai khou ni mi tuang ravsuai suai, suai lang a liau e da twna sana bammei ki thu. Sei hei aniu guay ni twna, mi tuang ravsuai kaba ha, kathai da lana, kathuk ta, sei aniu phu pat dat khang ge nai de. Poubauhmei Jisu rui na mi sa kamei hei, chumna pang sa sa tuang ramh bam bam khwan e. Catholic ni ramh mak, Baptist ni ramh mak, Methodist mei ni ramh mak, Presbyterian mei ni ramh mak, Seventh Day mei ni ramh mak. Tiki Poubauhmei ziap sw bammei nunc ta rui na, rav kalum chadalouna ro twna guang a sa pi ganv khou ha, mi tuang ravsuai hei kumna suai u chi twna salou kamei tei, asei hei aniu kaba tei kathai dana bammei tuang e. Kana kamei rui mi tuang thiak khou suai nina the twna samei khou ha, hei zaeng rui mi hei kumcna huayney o. Tingkauh thangc bammei aniu Pu, nang zanc nthanmei sw diu, nang guangcdic guang diu twmei tuang ravsuai ha, suai u de twna saloumei hei mpeyna kaba nai. Sei hei aniu meic guayna thaylou khang, Poubauhmei Jisu rui na mi tuang latkaeng hei aniu khou kau parap twmei ha, hylouna nai bammei ha, kaziap guay khou mi tuang latkaeng hei ravsuai swna nangniw muang khou rui suai u de twna sana bammei hei tabui ta sa tuang cho tw thei, Ravguangc guangcdic kiu guang tho. Ravguangc tuang guangcdic kiu establish swlou tho. Kasiamh thaulou tho mi tuang kandih khou twmei tuang ravsuai the. Poubauhmei nang ruina sinbin kaluak khuk khwangna, nang ruina ngamprik ruina, achwn ta ni, alung ta ni, kandih khou nai bammei kalung prik kaguay tei hei, nang rui kaipouc swna control swmei tuang kaganv tei lani the, sinmei ganv tei lani the, zaymei ganv tei lani the, ramh baihmei leaders khat chamaengna, nang na rui guangc swna zayloumei ta aniu lani the twmei tuang latkaeng bam bam khwan e. Mi tuang Bible bam ha, aniu rui zauc lana gutmei kang khou, aniu ruina Zechariah khou tei ni zaucmei kang khou, Zechariah ruhna padeih tuang 9 khou heikumna hylou e. The Lord will be king over the whole earth. On that day there will be one Lord, and his name the only name. Kaganv na khat khou Poubauhmei Ravguangc rui mi tuang kandih kabam kathuicna khou, kamei rui kaipouc swna guangc swna lungcpui ganv nai pan the kandih kaguayna khou ha. Kumna mi ganv khou kiu Ravguangc zanc hei Poubauhmei zanc na puni. Kumna kazanc ramh mana baihmei zanc nai dat lak khe twmei ha, Zechariah tuang ruhna padeih tuang 9 khou hylouna naimei tei, Jihudimei guay ni pana bam bammei tuang ganv khwan the. Kumlana Poubauhmei Jisu lungc guang darap twmei kang khou ha, mi tuang baanv khou kamei ruina katuang ministry hei duiluploulou lana kahow rap twmei kang khou, kamuang khou rui patrey liang kamei tuang latkaeng hei tabui cho tu thei, Repent, for the kingdom of God is at hand. Ravguangc guangcdic tei, tingkauh guangcdic tei ana the, hei zaeng rui lunghlaic tho twmei hei Poubauhmei Jisu muang khou rui kauc pat kamei tuang latkaeng the. Sei hei Christian khat swna, lwmloumei khat swna, Jisu ta laaloumei khat swna, lungcna bammei khou ha, Christian panty khou lungcna bammei khou ha, aniu tuang chwn hei kingdom focus sw tuang na. Aniu rui kakhanh bammei hei guangcdic ta, Ravguangc rui kaipouc swna lungcmei guangcdic khou tei focus swna kakhanh tho. Church tuang ministry kathuic ha, guangcdic kasiamh thau khang kakhanh tho. Mi tuang ravsuai khou kumna suai o twna sa bammei tabui cho tu thei, Poubauhmei Ravguangc ruina katuang guangcdic kasiamh thau puni twna saloumei tei, katumcna guang tho, kasiamh thaulou tho, mi tuang guangcdic khou tei ai ni twna kazauh khang sw kani di the. Mi tuang guangcdic ta khwanlian lak khe, kadam ti lani the twmei ha, mi hei kauc pat khang, kabai khang saloumei tuang latkaeng bam khwan e. Ravguangc tuang guangcdic hei establish sw the, bumaengh luan khou sei ha. Sei hei nang biang khabiak kaphi thei, khabiak zuhlou dat tio twmei hei kingdom tuang principle the. Nang ta zauczihmei nunc khang tei kalumlou tio twmei hei guangcdic khou taanv nimei tuang thiak the. Nang ta siangloumei nunc khou tei suaihiamlou tio twmei hei guangcdic tuang taanv the. Nang ta kumlou o twna sa ta mak sini, lungning khou thay pareyna meic ganv khat khang kadanna taanvmei tuang taanv hei guangcdic khou lungc punimei maansei nunc, bumaengh luan khou Jisu ta laalou khou ruina, mi tuang guangcdic khou kazauh punina participant sw punina bam bammei aniu kaguay rui taanv nimei tuang thouc tei sei hei aniu guay taanna bam tuang the. Kummei ki, mei tei full complete sw nimei hei, thui thik thik nimei hei, Poubauhmei Ravguangc ruina mi tuang baanv khou guang lana kamei ruina guangc swmei, katuang kingdom establish swmei, guangcdic kasiamh thaumei, mi tuang tingmik tei asei aniu guay machunna bam bammei tuang e. Sei mi tuang guangcdic kasiamh khang Jisu khou lwmlouna bam bammei aniu tabui sw twna cho kuaklou ngam mak bammei ha. Tabui sw twna cho maansei ta zianlou thay mak bammei ha. Tabui sw twna cho khaeng keylou ngam mak bammei ha. Tabui sw twna cho meic ganv khat khang kalumlou ngam mak bammei ha. Tabui sw twna cho sw rauh nimei rui padikna bammei ha. Gay thangc zauc guang bi ganv khou aniu tuang focus maan twna e. Ravguangc ruina kasiamh thau punimei guangcdic tei ai ni twna sei hei khou hei guang lana Jisu ta lwmloumei tang kasiamh thau duang khang kage nai ding thi ke twna, kandih Poubauhmei Jisu ruina guang punimei tuang, phungc guang punimei tuang guangcdic ram gay tei adih kam gay cho twmei hei taw lungc bammei nunc mi tuang guangcdic khou kazauh khang kadaw chamei taw phouna gospel ta accept sw mak nga, laa mak nga bam bammei guay khou karam gay tei lungclianloumei twna lian nimei nunc aniu hei taw lian pat ngam mak bammei ha, aniu tuang focus maan de. Aniu tuang focus hei guangcdic kasiamh khang, Ravguangc rui phungc guang punimei guangcdic kasiamh khang, mi tuang guangcdic tei guang zai thu twmei focus ra mak nga, arana nang rana tuang guangcdic kasiamh khang ranvna bammei maansei ta taw aniu sw khou rina the. Sa Ravguangc rui kahaw liangmei thu, nang guangcdic kasiamhmei ta ram, katuang guangcdic kasiamh mak tuang the. Ai asei luan aniu tatmei tuang trip khou ta Sky Tree Tower twna Japan khou nai bam, 2080 feet kawmei, feet 2080 kawmei. Kandih bangc dang hei kai kai kamei hei padeih, karuh khou ruina 36 mathuan hei ku ra tuang. Kalou mi tuang tower ku tang khang mathuan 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 ku nimei hei charynmei tuang mathuan. Kabangbi khou rui ding azaumei kan khou kumna na ngang tana nuh mana dam ma thina, zip thi temei thau tuangmei na aniu dam ma pastor nei zauc bammei ti rambiu daw thangc ta rui zauc bam da tan. Kabangbi rui tu ngang tangna feet 2080 kaw e tu ni. South Korea khou ni twna heikumhmei skyscraper khat nai. Kai mathuan 176, mathuan 7 phau thu kudinglou tang. Alungning khou kakhan guangmei mi tuang kai kawmei akhiam bammei kum da cho. Sei kabam kabam khou mi tuang skyscraper kaguay hei kasiamhlou lan kai kaw kawna khiamna bam bammei zauc guang bi ganv khou Babel kai kasiamh kamei tei ningtow pat ri ni. Nimrod tw bammei pu guangc rui na taw mu kai kawmei kasiamh ra khou aniu guay zian phak pat dat mak khang khou na lungc bam khang tingpuk kuna kahi tang nuhmei tuang kai kasiamh ra khou na kai hei duanna mathang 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 kasiamh ku bi ganv khou Ravguangc rui nuh ni tw ram mak khe. Mi nunc ti hei kaniw tuang lat hei bhap ta dat mak khang, gyan guang dat mak khang, kaniw khou kasuak kaguangmei tii pat ra khou na kaniw khou lat hei tina tamzualou mak rammei kang khou kaniw khou tw rui zin pat tuang e twna tabui cho tu the. Ravguangc tuang purpose thu Adam le Eve khou rui na kamei rui tii kamei suaihiam hei kandih zilik nga lungc u de tw tuang di na. Kabam akhatna khou, katuan akhatna khou, kainung khatna khou lungc kari o twmei tuang purpose ti ram e Ravguangc rui khou tii kamei. Kabam guayna zilik nga lungc tu de twmei tuang Ravguangc tuang blessing tha kaniw rui zilik pat mak khou na lungc khou tingpuk ku tang karam twna karam ma lian tii gaeng swmei le kazauhna chwn chammei naina taanc gunmei khou tei Ravguangc rui mi tei thui kalai pat tuang de. Sei mi tuang kai kaw kawna khiam bammei kum cho twna ai Google sw zauc tha. Katuang purpose peyna hylouna bam e. Tiki kabangc khou luaisin keymei ganv khou statement na khat nai. Mi tuang statement ta tabui cho tu the. Mei tuang kandih tei adih kam kha, economic khou kaw bam cho, pumtan nai cho, karana akumhmei thiak khou ding ngam cho twmei ha. Kangam lianmei tuang, karam thay lianmei tuang, kaniw khou ngam e nai twmei lianmei tuang daihmei sign e tw ni se kai kawmei swlou bam se. Lian tii gaeng swmei tuang symbol akhat bam bam khwan e na se. Kaimei kang khou katuang purpose daban nai bam sana. Ngam e twmei tuang lianmei khou guangcdic hei katuang katuang guangcdic hei kasiamh thau khang karam thaumei khou rui na Ravguangc tuang guangcdic khou ta focus raw rap twmei kang khou hei Ravguangc tuang guangcdic tei khang tei kakhat mak nga lungc ti tuang thu. Aniu tuang Christian tuang panty ram lung ha Ravguangc rui na riatloumei, saloumei, dincloumei guangcdic tuang maansei khat sw thei nang kumna lungc u de twmei khou tei rui na aniu guay hei rarian tuanna lungc tuang e. Politics twmei tuang latkaeng ha charyn piram gay gaymei tuang latkaeng bam khwan e. Mei ha Greekmei tuang latkaeng khou politikos twmei khou rui guang e tw. Politikos twmei tuang latkaeng khou rui guangmei ha, polis tw bammei tuang latkaeng ha, polis hei tabui ta sa tuang cho tiki kaidai ta sa tuang e twna, city ta sa tuang e. Polis twmei Greekmei tuang latkaeng khou rui na mi politikos twna pat kamei ti hei tabui cho tiki kaidai kasiamh thau ra khou twmei tuang latkaeng bam khwan e twna. Mi tuang state tuang affairs kaguayna ta gay khang kasiamh thau ra khou twna guang tuang khwan e tw e. Politikos twmei khou rui na Latinmei tuang lat khou politicus twmei guang dat lana English khou taw 14th century khou rui na politics twmei ha kasiamh thau kan tuang e the se. Father of political science tw bammei, pol science tuang father, Aristotle tw bammeipu rui na salou e na. Politics twmei ha, father of science, master of science e tw ni. Tabui zaeng khou rui master of science twna sa tuang cho tw thei, science kaguayna ta sinbinmei tuang science hei politics the tw ni. Hei zaeng khou rui na, pol science laa bammei student nunc rui na Aristotle ti hei mpeyna ningkauh e. Kamei hei taw taw tuang politics system naina kathayna bammei, reymei swna phungc patloumeipu sw pi zaeng khou rui, philosopher swna bammeipu tei ning karu e. Mi tuang politics ha, taw hei hei gay kamei latkaeng hei, taw hei swtana kuak kuangna, mei tuang latkaeng hei gutna politics khou kazauh bammei guay rui nganvna phungc dat ni makmei tuang latkaeng sw the. Mi tuang latkaeng kaguay hei simei khou sinsw the. Church khou politics sana rio, pei khou politics sana rio twna, party tuang khou tei phungc gutna, political parties tuang phungc gutna kaphian pila ramei ke, kalungning simaina, kaguat lana, paeng khat kalung akhat twna kazat kazat tuang policy phungc guangna sana thau e thei politics sw rio twna aniu guay sa de. Mi tuang latkaeng hei simei khou, negative khou aniu guay mi tuang politics twmei tuang latkaeng hei sinswna taw hei bam bam e. Tabui zaeng rui mi tuang latkaeng hei sinsw lan guang tuang cho twmei kan khou ha, mi hei gaymei khang kandih kasiamh thau kho twmei khou ta, kandih kasiamh thaumei khou ta aniu tuang kandih kasiamh thau khang ranvna focus sw gurap pi kan khou ha, corruption khou ni, tabui khou ni, kaguayna zung guang rap twmei kan khou hei, mi tuang politics khou mei guayna bun gurap twmei kan khou hei, Ravguangc tuang politics khou tei aniu fail sw the. Ravguangc tuang guangcdic kasiamh thaumei tuang politics khou tei aniu fail sw the. Guangcdic kasiamh thaumei tuang politics ta tabui cho tw tha, nang ta sianglou e thei suaihiamlou ma. Nang ta sa kasi thei kata sa thualou ma. Nang khang kalumlou mu bammei thei nang rui khang kalumlou ma. Nang ta hiu pui thei zuhlou ma. Nang ta sa kasi pui thei khaenglou ma. Ramh kaguayna kingdom principle khou, guangcdic kasiamh khou tu tei mi guay ta nina the twloumei khou tei gut ni tuang e ki, mi tuang guangcdic kasiamh thau khang aniu kung lungning khou maek pi zaeng khou rui, atuang guangcdic kasiamh thau khang lungh pi zaeng khou rui, aniu meic guayna hei mi tuang Ravguangc tuang guangcdic kasiamh thau khang kagi naimei tuang puat kaguay tei, Bible khou naimei guay tei aniu muhlou ngamna bammei tuang e. Sei hei aniu Christian sw e tw thei thu, aniu guay mi tuang guangcdic ta machutna bam khang kage nai, Ravguangc tuang thanmei latkaeng le kumna salou e. Mi tuang guangcdic khou kiu, He will wipe every tear from your eyes. There will be no more death, or mourning, or crying, or pain, for the old order of things has passed away. Mi tuang guangcdic guang nungc kiu, kabangc khou gaymei ni mpeyna hylou bam e ki, mei tuang simei kaguay ta Ravguangc rui laganlou nimei kiu tabui cho tw thei, He will wipe every tears from their eyes. Guangcdic khou gutnamei nunc rui na kaina bammei tuang mikdui guay tei kamei ni ravganlou puni twna. Sei aniu khou guang dungcna bammei mei aniu meic guayna, neihlamei mikdui kaimei khang suang zaengsimei mikdui rui gay de aniu. Aniu khou fail swmei tuang, suai ngam kaimei tuang mikdui rui gay de. Nsaek rui na kaganv le kanow ntammei tuang mikdui, aman makmei mikdui. Aniu khou kazat azuh tuang, atuang ningmei tamhmei tei guang tang mak khe twna kai bammei mikdui. Mikdui kaimei tuang kaganv kazat mpeyna nai. Ravguangc tuang latkaeng rui aguangcdic guang nungc kiu thu, mi tuang mikdui guay tei ai rowlou puni. Kazat azuh zaeng rui kai bammei mikdui guay tei ai rowlou puni. Puisu puihuayna kapna bammei, latluna bammei, nang ta ai rui swmlou puni. Mi bam khou tei theihmei twmei nai dat lak khe. Mi bam khou tei kapmei twmei nai dat lak khe. Mi bam khou tei sumei twmei nai dat lak khe. Ramh guayna kathan puni di the. Sei mi kumhmei tuang guangcdic khou ta gutnamei nunc the twna aniu kakhat lana, aniu tuang focus kiu mi tuang guangcdic khou tei lou mak nga. Asei hei mi tuang guangcdic khang tei kakhatlou mak, mi tuang guangcdic khou tei kazauh nimei nunc e twmei phauhna thay mak nga, lungc bammei nunc tuang thiak riangna rap rapna sei hei lungc bammei Khristian tei adih kamv kha sansi cho? Poubauhmei Jisu rui na kaziap guay ta nangniw rav kalum pi ganv khou, nang guangcdic guang diu twna kalum o twna sa bammei kiu, nang chwn nang lungning kaguay tei nang tuang guangcdic kasiamh thaumei ta ramh mana, aguangcdic kasiamh thau namei khou tei matatna lungc u de twmei hei meic guayna ta tiningtow tamei tuang pary bam khwan e. Sei khou guang dungcna bammei zianmei kaguayna, aniu tuang Khristian tuang phay kamv khou phay sui bammei, kamv lan bammei, tualiam pa bammei kaguayna ha, aniu guay khou lianti gaeng swmei, Ravguangc kazauh mak sana lungc nuhmei tuang panty lulung khou aniu sei lungc khou rui de. Daih riu swmei, gaypui lun swmei ti hei aniu lanmei interpretation aniu tii the, kakhan kei dam mak khe. Aniu tuang lungning khou aniu rui na sei hei kakhatlou kummei Seitaan hei Ravguangc rui gaymei baansiam swna, lauthuan ganv phiu twna kasiamhlou tuang ni ki, Ravguangc ta nuh muna kei kamei daih riu sw khou rui the tu e. Ai, ai, ai twmei latkaeng panguh sa khou rui the tu e twna aniu ra lana, ai twna sa katuppui maansei ti ha, meic kumhmei maansei hei daih riu swmei di the twna aniu kakhatlouna, ai sa mak khang na aniu karamna bam bam e. Tiki kalung thangc tu daih riu rui padikna bam e. Sei aniu khou maansei peyna nai. Ai twna sa bammei khou hei, aniu tuang gaeng sw khang sa bam tuang bam khwan e ti ti thu, suai e tiki, aniu Ruangmei lat khou ai kazauh makna lat sa nuh makmei tuang ganv peyna nai. Ravguangc rui na Ruangmei lat damc rap twmei ganv khou hei, ai twmei tuang latkaeng hei nuh makmei latkaeng the twna damclou tu ramh e. Aniu tuang muang khou rui na ai twmei kazauh makpui ganv khou hei nuh makmei ganv peyna nai. Ai twmei hei daih riu sw khou na ramh e sinswmei. Ai twmei hei niamh keipui ganv khou ni sinsw e. Ai kummei thu biu mak ding e. Ai thu mi bam khou tei guang ding bam khang biu mak ge. Ai thu mi lat sa bam biumei maansei ramh mak ge. Akai thu lungcsi de. Ai thu ramh thaymei, mi kaguay hei ai twmei latkaeng kaguay hei daih riu swna lianti gaeng sw khou na ramh mak ge. Mi tuang latkaeng hei niamh keimei khou ne ai twmei hei sinsw e. Kaling twna sa bammei khou ha, daih riu swmei twna sa bammei khou hei ai twmei latkaeng sinswmei khou na ti ramh e. Tiki Ravguangc nang kazauh mak san nuh de, ai twmei pu rui na ai ngam khang karam nuh de twmei khou tei daih riu nai e. Daih riu twna sa bammei ha, putting yourself above God de. Ravguangc khang suang buna kauh tap tammei khou louloumei khou tei de. Kadak dak thu aniu tuang zaengsimei khou daih riu rui padik e. Kadak dak thu aniu tuang ryanramei khaengmei khou daih riu rui padik e. Kadak dak thu aniu rui na hwanna karam bammei, mei khat tu laatow mak nuhmei na karam bammei khou tei daih riu rui padik e. Ai swp sa sa mak sini kummei zaeng khou rui cho tu thei, khaeng bammei khou Ravguangc nang kazauh mak ai khaeng ngam ni tu ramh e twmei lungning khat chan pat mak nga, maansei swmei tuang pumtan khou khaengna bammei daih riu de. Kalam thu Ravguangc kazauh mak san nuh de twmei nang lungning khou nai. Neihlana bammei khou, sei thu twna neihlana bammei khou Ravguangc kazauh mak nga neihlana bammei thei daih riu de. Kalam thu nang Ravguangc ta karuhlou makpui zaeng khou rui karam bammei khou tei Ravguangc kazauh mak hwanna bammei ta, Ravguangc kazauh mak san nuh de twna thang hwanna gu kamei hei daih riu de. Ramh kaguayna hei kandih khou paap twmei guang kamei hei Ravguangc sw ni khou rui e. Seitaan ni kum khou rui paap kai tuang, Ravguangc sw ni khou rui. Adam le Eve rui kummei zaeng khou rui paap kai tuang, Ravguangc sw ni khou rui. Mi tuang tingthay guay tunuhmei twna Ravguangc rui salou bo twna guang a thanbi kang khou, tunu ngam de ki kachung khou thay bammei, thau bammei ningting tuang tingthay bang rui tu tunuhmei twna sa e. Thei pandi ta twna samei kang khou hei, ravsic tei rui na thei ni tu ramh e, nang Ravguangc kum pan the twna salou pi kang khou, mi tuang tingthay tei zauc rap ki tu gay ni kum thena, rey lana tu tuang e tu e. Kumhmei tuang paap cho kei kamei hei tuang Ravguangc kum ni tuang kaning sw ni tuang, thay ngam pri ni tuang, how ngam pri ni tuang, pumtan nai ni tuang, Ravguangc sw ni khou rui kei kamei tuang paap e. Daih riu rui padikmei chwn e. Sei hei, Khristian na khat swna Jisu ta laalou lana, nang guangcdic guang diu twna mi tuang kingdom tuang principle khou, Khristian na khat sw tei tu mi tuang guangcdic tei mi tuang baanv khou establish tei sw mak nuh mak ding e. Ravguangc kalingmei mi tuang kandih tei phungna guang pi ganv khou, mi tuang guangcdic tei kamei rui kasiamh thau pi ganv khou hei, charynmei ram gay gay nimei tei taw ai rui lunglian patmei tei nuh mak ding e twna karam bam nimei phaan khang, aniu tuang panty kheiliak khou aniu rui kahawmei tuang empire sei aniu build swna bammei, kasiamh thauna bammei, daih riu rui padikmei chwnlung ning e. Sei Christian khat sw e tu thu, aniu tuang ravsuai khou nang guangcdic guang kan diu twmei, aniu sei hei suai kaluai dat khang kage, aniu tuang lungning thangc ruina min sw khang kage nai twmei ta meic guayna khou katiuloumei tuang e. Aniu tuanliam mak khang karam khou, aniu tuang focus, ministry tuang focus, panty tuang focus kaguayna ha, Ravguangc guangcdic kasiamh thau khang twmei hei meic guayna ningtowlouna bam pu o twna, Ravguangc tuang latkaeng rui meic guayna ta kariakloumei tuang the. Katuang suaihiam gayna laatowmei sw di o.